Bonswar tou nou bann telespektater fidel, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 12 Mars. Nou demar deswit avek bann size prominan ki domin sa enn bilten. A lokazyon Lazournen Commonwealth demen, Prezidan Larepiblik in reafirm langazman Sesel pour kontinyen swiv bann valer Commonwealth parey respe pour lademokrasi, drwa imen e tolerans. Lasosyasyon Powerboat ek Jet Ski in diskit avek plizyer manm Lasanble Nasyonal lo sa nouvo regilasyon idantifikasyon bann pti bato ek jet ski ki SMSA i anvizaze reentrodwir. ARASA, en lorganizasyon non-gouvernmantal pour Sid Lafrik, i dir ki i ankouraze avek travay ki'n ganny fer isi Sesel dan domenn drwa imen e ledikasyon lo sida. Lakantite dimoun ki devlop e pe viv avek dementia pe kontinyelman ogmante dan pei. Rezon akoz i neseser pour annan plis ledikasyon lo sa maladi. Nou vwar bann detay. Sesel i zwenn bann pei manm fanmir Commonwealth atraver lemonn pour selebre Lazournen Commonwealth ki demen le 13 Mars. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Larepiblik pe demann nou pour reflekte lo progre ki sak pei manm in fer e pour renouvle nou langazman pour travay ver en lavenir pli briyan pour tou bann sitwayen. Prezidan Wavel Ramkalawan in demann tou pei manm pour siport kanmarad la ki nou pe fer fas avek bann defi e loportinite sa 21yenm syek. Prezidan Larepiblik i dir ki Sesel i reste angaze pour protez valer e laspirasyon Commonwealth, e ki Sesel i reafirm son determinasyon pour obzerv prensip lademokrasi, tolerans, lalwa, drwa imen e koegzistans pour en sosyete pli meyer e pour byennet nou pep. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir konman bann dirizan bann pei manm Commonwealth, zot annan en lobligasyon moral pour ofer sak endividi en lavenir ranpli avek loportinite pour zot devlopman personnel e lagrandisman. Prezidan i dir ki i son swe ki tou dimoun dan bann pei Commonwealth i kapab realiz zot lobzektif e laspirasyon. Prezidan i azoute ki Sesel i reste angaze pour protez bann prensip Commonwealth anmenmtan ki nou kontinyen travay dir pour batir en lavenir enklisiv e soutenab pour nou pep. Dan son mesaz, Prezidan in osi eksprim son lapresyasyon pour sipor ek lasistans ki Commonwealth in ofer Sesel dan domenn ledikasyon, lasante e osi devlopman ekonomik. I dir ki Commonwealth i ofer nou en platform pour travay ver byennet nou pep e osi ede pour agrandi lanmitye e korperasyon e osi benefisye atraver bann leksperyans e konesans bann lezot pei manm. Enn bann lobzektif Commonwealth i akse a teknolozi modern e kominikasyon. Sa in amelyor konektivite entern e global. E Sesel, parey lezot nasyon, pe pas atraver transformasyon nimerik e pe ankouraz inovasyon. E la, Prezidan in lans lapel pour ranforsi koneksyon ant bann kominote e lemonn, tout an respektan ki nou pep i reste o sant devlopman pei. Konman en pti leta zil an devlopman dan Commonwealth, Prezidan Ramkalawan in lans lapel pour plis konsansis lo bann linisyativ pour minimiz lefe sanzman klima. E pour termin son mesaz, Prezidan Wavel Ramkalawan in demann nou tou pour reflekte lo progre ki sak pei manm in fer e pour renouvle nou langazman pour travay ver en lavenir pli briyan pour tou bann sitwayen e ki tou pei manm i siport kanmarad la ki nou pe fer fas avek bann defi ek loportinite sa 21yenm syek. Sa lannen, Lazournen Commonwealth pe selebre anba tenm Forging a Sustainable and Peaceful Common Future, ansanm batir en lavenir ki soutenab e an pe. Lasosyasyon Powerboat ek Jet Ski in fer en rankont avek detrwa MNA lo zot konsern e nide pour nouvo regilasyon idantifikasyon bann pti bato e jet ski ki SMSA i anvizaze reentrodwir. Sa in fer dan sant kominoter Plaisance sa semenn. Sa regilasyon ti an aksyon boner mwan pase, me ti ganny retire par Minister Transpor le 3 Mars. Se pour sa rezon ki lasosyasyon Powerboat ek Jet Ski in vwar li neseser pour MNA ekout zot bann konsern avan ki SMSA i entrodwir en nouvo regilasyon lo sa size. Nou pou annan surveyor ki nou bezwen peye, e surveyor pa bon marse. Nou'n deza peye, mon konnen ki mon pe dir. Nou pou annan enspeksyon ki pou vin enspekte si ou konn anmenn bato, si ou pa konnen, ou bezwen pey en fee, akoz ou pa pou tir en dimoun dan son biro pou vin debout lo por pou get ou pou nanryen. E ler mwan personnelman, mon'n asize, mon'n kalkile, zis sa pti zafer ki zot pe fer 2000 roupi. Plizyer MNA ki santi pour dir i annan en group dimoun dan zot distrik ki konsernen avek sa regilasyon ki pe al ganny met an plas, in ekout bann pwennvi e lide ki sa lasosyasyon in vin avek. Bokou zot largiman i baze lo lasirans. Mon pa kapab asir mon bato si mwan mon pa anvi. Mon larzan i pour mwan, mon bato i pour mwan. Si i arive mon fer en fot dan delo, i annan lalwa, ou ava anmenn mwan devan. Si fodre sezi mon keksoz, vann, a pey sa dimoun. Be selman ou pa kapab vin enpoz en keksoz lo mwan. Akoz mwan sa bann zafer enpoze pa pe marse. I annan en petisyon ki'n ariv apepre 400 ekek dimoun ziska prezan. Be nou'n fer nou bann prosedir, nou'n envit bann MNA pour en meeting, akoz nou ti santi pour dir napa en sou konsiltasyon. Dapre sa bann dernyen lalwa ki SMSA in sorti avek, napa en sou konsiltasyon ek bann dimoun ki konsernen. War bann MNA, negosye ek zot, ki sa bann keksoz i ava fer en fason ki both parties, both side i tonm dan agreman, menm i pa pou parfe, me selman i ava annan satisfaksyon ant tou le de parti. Nou panse, nou pe ensiste ki zot pa merit fors nou, bann pti bato anba 10 met, ki pa dan biznes, pa pe fer larzan, zot pa merit fors nou pour pey lasirans. Me sa ki anvi, i a peye. I pe dir, fer lanrezistreman, i normal pour en pei konnen kantite bato ki annan lo son delo, kantite loperasyon, kantite dimoun ki annan bato, sa i oke. Me atraver ki zot in fer sa, i ase pour demen konnen lekel sa nimero bato ki ti pas lo lans laba. Me selman bann MNA in pran nou bann pwen, zot in note, zot in promes nou pour travay lo la, ki nou swete travay lo la, e zot in promes nou avan lalwa i pase, zot pou come back, zot pou revin war nou ankor pour nou diskit lo la. Kwa ankor bann keksoz ki zot pa satisfe avek? Lalimyer, dan bann lalimyer lapas pa pe marse, demarkasyon bwe pa pe marse, bann landrwa parey Pointe aux Sels, ki bwe lapas i lo brizan, i lo koray, rektifye sa bann keksoz, edik, mon dir ankor, edik bann dimoun ki vin lo lans dan Dimans pour dir i annan bann bwe demarkasyon, i annan sa ki anndan pour zot, 130, 120 met e coastline, sa i pour zot bennyen anndan. Lo son kote, MNA Anse aux Pins, Clifford Andre, ki'n koz lo la par tou sa bann MNA ki ti prezan, in dir ki zot pou zwenn avek lotorite konsernen pour met sa bann pwen devan. Konsern sa bann dimoun se sa lasirans. Alors, mon krwar i enportan ki lotorite pou annan meeting avek bann lakonpannyen lasirans, e sa i ganny met devan, eski i neseser pou annan lasirans pour bann ki pe fer lwazir, pa neseserman toulezour i lo delo sale. Alors, oubyen zis nou pou fer lanrezistreman. Sa bann opsyon ki zot in mete, e bann opsyon ki mwan personnelman mon krwar i bezwen, oubyen nou konman en group, nou krwar i bezwen ganny konsidere e vwar si sa i neseser pour annan en lasirans, oubyen zis en lanrezistreman ki sa bann bato i fer, ki zot tou zot dakor ki pour dir zot bezwen anrezistre zot bato. Alors, nou ava met sa bann opsyon devan e en desizyon a ganny pran lo lekel ki pli fezab. Nou a fer rapel ki sete le 1 Fevriye ki sa regilasyon konsernan idantifikasyon bann bato anba 10 met osi ki jet ski ti vin an fors. Anba sa regilasyon, sa bann bato anba 10 met osi ki jet ski ti bezwen pey lasirans, fer en tes oral lo zot konesans lo lanmer ek en tes medikal pour kalifye pour ganny en sertifika ki pou valid pour 5 an. Swivan sa, ti annan plizyer mekontantman de lapar serten propriyeter sa bann tel transportasyon. Le 3 Mars, sa nouvo regilasyon ti ganny gazete konman i nepli an egzistans. SBC in demann Minister Transpor en interview pour eksplik rezon akoz sa regilasyon nepli an egzistans, me in dir ki zot pa pe donn en interview. Dan en kominike, Minister Transpor in dir ki enn bann rezon prensipal ki sa regilasyon i nepli an egzistans, se pour donn letan bann lakonpannyen lasirans e lasosyasyon pour etabli e deside ki kalite lasirans ki afordab e rezonnab pour sa bann propriyeter bato anba 10 met e jet ski. Sa i akoz i mandatwar ki tou bann pti bato e jet ski i asire, sa i swa atraver en konpreansiv an plen, ouswa en lot dimoun i kouver. Zot in osi azoute ki sa i nepli an egzistans akoz serten lenkyetid piblik konsernan kou pour fer en letid lo konbyen bato i annan e pour konfirm propriyeter zot bato. SMSA i anvizaze reentrodwir en regilasyon ki pran kont bann bezwen e demann. Lakantite dimoun ki devlop dementia, ouswa bann maladi ki afekte memwar e konportman en dimoun, pe kontinyelman ogmante dan pei. Se pour sa rezon ki bann lotorite konsernen avek sa maladi i dir ki fodre annan plis ledikasyon lo sa kondisyon. Sirtou kot i konsern formasyon lo mannyer pour pran swen avek bann dimoun, eskiz mwan, pour pran swen avek bann dimoun ki pe viv avek dementia. Alzheimer i enn parmi plizyer form dementia, en term ki ganny servi pour dekrir bann maladi ki afekte abilite en endividi pour mazinen, pran desizyon e menm kominike. Pour 11 an, Jacques Carter in pran swen avek son manman ki ti pe viv avek Alzheimer. Msye Carter i dir ki son manman ti annan 87 an letan zot ti dekouver ki in devlop sa maladi. En dyagnosis ki pa ti neseserman fasil pour lafanmir aksepte. Nou ti debat en kantite ant nou, i annan senk nou, son zanfan. Si pou dir li, si pa pou dir li. Akoz i ti konpran li. Me evantyelman nou ti deside pou dir li. I ti aksepte son kondisyon, i ti viv byen avek pandan ankor 11 an. E son sitiasyon ti vin pli worse ouswa ti reste preski parey? Avek manmi, i ti evolye gradyelman. In ganny kantite sipor dan lakour kot i ti reste. Nou'n sanse akoz son maladi in pa'n afekte son personalite. I ti en dimoun ki ti kontan dimoun, kontan reste, kontan war dimoun kot li, e sa pa ti sanze ziska dernyen minit. Savedir zot pa ti vreman bezwen sanz bokou keksoz kot lakour pour adapte avek son sitiasyon? Okontrer, anefe. Par egzanp, met son bann bezwen priyorite dan lakour, adapte son ladyet. Par egzanp, ler en dimoun nepli kapab dir ou sa ki kontan, sa ki pa kontan, ou bezwen konnen ou menm e fer sir ki kot i reste dan son lakaz i trankil e i reste dan son menm lakaz familyal pour as long as possible. Akoz sa landrwa i konnen, i anpes li vin enkyet, i anpes sa bann lenkyetid. Depresyon, problenm vaskiler, dyabet, fimen ek labi lalkol i parmi serten fakter ki kontribye dan devlopman dementia ouswa problenm memwar. Ziska prezan, napa okenn tretman pour geri dementia. Se pour sa rezon ki sikoterapis ki travay avek bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon kot Minister Lasante, Dokter Grayson Iglesias, i dir ki i enportan pour konnen kalite dementia en dimoun i gannyen. It's important to have an interview with the patient first, and after that we will call and talk with the relative, with the friends of the patient to get the proper information from the person who is knowing well this person. And the symptoms that we can find with those persons for us to make an accurate diagnosis and for us to confirm the diagnosis of dementia should be present on the patient for at least 6 months. Apard ki en evalyasyon sikolozik, Dokter Grayson i dir ki zot osi fer CT scan ek MRI pour gete si annan aktivite dan frontal lobes en endividi. Sa i sa parti dan lanmwel kot lenformasyon i ganny stoke. Letan frontal lobes en dimoun i andomaze, sa i osi okazyonn sanzman dan konportman. Se pour sa rezon ki i enportan pour konnen ki mannyer pour adapte avek nouvo fason fer bann dimoun ki pe viv avek dementia. Nou pe lager pour fer li asiz drwat, fer li aret marse, fer li aret touse, fer li aret koze, fer li aret kriye. Nou le lakaz i vin konfortab dan nou fason. Nou bezwen al fer konpran fanmir pour dir nou bezwen konpran akoz i pe fer koumsa, konpran sa maladi li menm. Akoz ler nou get dan lefe zanfan, ki nou fer ler nou ganny en zanfan? Nou protez sa zanfan. Nou anmas tou keksoz ki zanfan pou atrape, nou met anler, nou anpes li al dan bann landrwa ki pou danzere pour li. Me ek en dimoun ki pe soufer osi, ki annan loubli osi, nou bezwen fer koumsa. Nou annan popilasyon Sesel ki pe vyeyi, kekfwa ki bann diferan keksoz ki ou pou ankouraz dimoun pour fer, pour ede fer sir ki letan zot ariv en serten laz, zot pa ganny sa maladi? Prepar nou retret. Napa dimoun ki asize prepar son retret. Ki mon pou fer letan mon pran mon retret? Kote mon pou ale ler mon pou pran mon retret? Ki larzan mon met de kote ler mon pou pran mon retret? I pa en semen ki ou pou dir nou pou al drwat laba, non, non, nou kas isi, non, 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 nou pou pran, non, nou pou pas dan menm semen. Alors nou prepare, tou keksoz nou prepare. Parey nou prepar nesans en zanfan, nou prepar sa osi parey. Fondasyon Alzheimer Sesel i enn parmi bann lorganizasyon ki pe travay dan lentere bann dimoun ki pe viv avek dementia dan pei. Enn parmi zot bann lobzektif se pour donn formasyon sirtou bann carer ki travay avek dimoun ki annan dementia. En dimoun ki annan dementia, i bezwen bokou, bokou swen, bokou lanmour, bokou tandres, bokou konpreansyon, bokou pasyans. E se pourkwa Seychelles Alzheimer's Foundation, pour le moman, e dan lefitir osi, i met bokou lanfaz lo training bann caregivers e ledikasyon lafanmir. Mon krwar nou devret annan plis kolaborasyon, plis kolaborasyon ant Minister Lasante. Par egzanp, mon krwar pa si Minister Lasante i annan en polisi spesifik pour dementia. E sa i enportan. Napa early detection of dementia isi Sesel. Early detection of dementia, se Seychelles Alzheimer's Foundation ki fer, atraver sa form ki mon'n dir ou nou annan lo nou website. E nou napa en progranm ki channel bann dimoun ki annan dementia pour zot ganny sa bann swen neseser. Menm si sa maladi i afekte prensipalman bann dimoun aze, resers i montre ki nenport laz dimoun i kapab devlop dementia. Letan en dimoun i ganny diagnose avek dementia, i pa en keksoz fasil, sirtou pour lafanmir. Kekfwa okenn konsey ki ou annan pour lezot dimoun ki war zot dan sa sitiasyon, kekfwa ki zot war li en pe difisil pour zot cope avek zot fanmir? Sa ki nou, nou'n aprann, se i annan en kote legal ki enportan. Akoz en dimoun ki annan Alzheimer's, anmezir ki son maladi i evolye, i pa pou kapab fer desizyon lo son finans, par egzanp, oubyen lot keksoz. Alor, fodre annan en baz legal lo son care pour dir i annan en dimoun ki annan drwa pour fer desizyon lo son larzan, par egzanp. Akoz sa osi i anmenn lafanmir ansanm, donn zot sa focus pour zot diskite. E par egzanp, kot nou, mwan mon ti pe reste ek manmi, mwan ki ti primary carer. Sakenn in fer son bout pour siport mwan. E osi, konmela i annan Alzheimer's Foundation. E mon ti a rekomande pour dimoun ki annan Alzheimer's kot zot, kontakte Alzheimer's Foundation. Akoz la ou pou rantre kontak avek dimoun ki annan sa menm leksperyans ki ou, ki kapab donn ou advice. Akoz pa tou dimoun ki annan senk zanfan, ki ler i annan zis en dimoun ki ekout son paran. Lorganizasyon non-gouvernmantal rezyon Sid Lafrik, ARASA, i dir ki ankouraze avek zefor e travay ki'n ganny fer isi Sesel dan promosyon drwa imen, ledikasyon lo sida e lasante seksyel. Sa lorganizasyon in zwenn avek son bann partner lokal, kot in demann sa bann NGOs pour travay en pe plis ansanm. Prevansyon sida, enkli konbat diskriminasyon ki vin avek, e ledikasyon lasante seksyel, i touzour bann size ki annan nesesite pour travay avek. I annan bann lorganizasyon non-gouvernmantal isi Sesel ki fer serten travay dan sa bann size. Me i annan mankman, sirtou dan form sipor finansyel. AIDS and Rights Alliance for Southern Africa, ARASA, ki en lorganizasyon non-gouvernmantal rezyon Sid Lafrik, ki travay avek bann tel size ki sida ek drwa imen, pe travay avek plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal isi Sesel pour detrwa lannen la. Zot ofer led dan form finansyel e dan diferan formasyon osi. Me malgre bokou lannen travay, ARASA i santi ki touzour annan travay pour ganny fer. Direkter sa lorganizasyon, Dokter Ntombi Muchuchuti, i dir ki bann NGO lokal i bezwen travay ansanm en pe plis. For a long time, ARASA has been working with partners in Seychelles, and we've got pieces of work that have been done in the past and with various partners. But we discovered that it is necessary for us to come together with all the partners that are based in Seychelles. Right now, we've got about five cohorts, people from the parliamentarians, from the NHRIs, we've got the BAI partners, we've got the media in the house, as well as the TALP. But they were working in silos. But coming together, we're saying for the longest time we've worked together, how can we strengthen the coming together? How can we come together for a common purpose? And if we have to demand contention, if we have to make change, we have to integrate our work, we have to speak with one voice. So we came together today to say, what is it that we've been doing in the past? How could we have done it better? And going forward, how can we do it or even strengthen our relationship, strengthen our collaboration and our work? Dokter Muchuchuti ti dir sa pandan en rankont sa semenn avek bann NGO lokal ki travay direkteman avek ARASA. Plizyer bann partisipan sa rankont in deza benefisye avek kek formasyon de lapar ARASA. Chantal Melanie ek Eddie Kilendo in de parmi. I siport en kantite dan lesans ki donn bann training pour kapab build up kapasite bann NGOs, pour kapab pli byen fer zot bann travay ki zot annan pour fer. Apre osi, parfwa isi i annan bann sipor finansyel ki anmennen pour sa bann NGOs kapab finans zot bann aktivite, baze lo bann proze ki zot vin avek pour zot fer. Ou santi i annan en mank? Well, i touzour annan en mank akoz pli ou annan plis bann lorganizasyon ki siport ou, kapab fer bann keksoz en pe pli vit, en pe pli byen. Mon en dimoun ki'n benefisye atraver sa lorganizasyon enternasyonalman pour ganny bagaz in terms of body autonomy and integrity. So, ozordi, en loportinite pour nou kapab zwenn ansanm avek tou bann lezot, bann koleg ki'n deza train, e nou konnen demann isi pour fer sa kalite servis, pour anmenn dimoun en pti pe pli azour avek sa tenm ki nou pe koz lo la. So, pour mwan, i en gran benefis e in ed mwan pour mwan vwar pli lwen ki mon ti pe vwar in terms of ler mon pe regard en dimoun an zeneral, mon kapab konpran li, mon kapab ed li petet pour li fer son desizyon. Donn li lenformasyon ki bezwen pour li kapab fer en desizyon pli enformen in terms son lasante seksyel, reprodiktiv an zeneral. Malgre bokou defi, ARASA i dir ki ankouraze avek bann zefor ki pe ganny mete, e ARASA avek son bann partner lokal in dir ki zot pou kontinyen travay etrwatman ansanm pour kontinyen amelyor sitiyasyon dan ledikasyon sida, lasante seksyel e lezot drwa imen ki vin avek. Saybooking.com i ganny en konpetisyon prezantasyon proze pti antreprener ki Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon in organize ansanm avek International Trade Centre, ki en lazans Nasyon Ini. Saybooking.com in ganny 100 000 roupi konman sponsor sorti kot labank Nouvobanq. Konpetisyon ti fer resaman kot lotel Savoy. Ti annan 12 pti antreprener ki ti partisip dan konpetisyon prezantasyon proze devan en group ziri. Pli boner sa mwan, reprezantan International Trade Centre ti donn zot formasyon lo konteni ki zot merit konsantre lo la. Bi sa formasyon sete pour donn zot bagaz pour zot kapab agrandi zot prodwi lo marse enternasyonal. Sak kontestan ti ganny en letan tre kourt pour prezant zot proze ki ti swiv par kestyon sorti kot manm ziri. Mazorite sa bann pti antreprener in vin avek proze dan domenn teknolozi pour zot kree en app ki pou fasilit lavant, akse avek bann servis parey servis banker e osi pour sekirite peser letan zot lo lanmer, pour nonm enn de. Serten ti'n vin akimil leksperyans, lezot zot proze i deza an mars. Saybooking.com, ki dirize konzwentman par Salim Mathieu ek son partner biznes, in sorti meyer dan sa konpetisyon. Zot in ganny sponsor 100 000 roupi avek Nouvobanq. Nou biznes ti konmans pti, i pe monte, e sa finansman, sa grant, sa larzan pou vreman pous nou devan ver bann lobzektif ki nou ti annan, me nou ti krwar nou en pe tro pti pou akonpli. So, vreman, sa larzan pou ed bokou. I help in the day-to-day, I help also in the back end, like, doing the technical stuff, doing the creative work. Yeah. And you will continue? Of course. Yeah. For a long time to come. It's a passion project, so definitely, yeah. Sef Egzekitif Nouvobanq, Christophe Edmond, i dir ki Nouvobanq pou kontinyen donn sipor bann pti antreprener. Pour nou, nou satisfe ki sa Saybooking.com in gannyen, akoz nou osi nou kapab partner avek zot pour ed zot finansyerman e osi pour pous zot, pour zot kapab bouz pli devan lezot proze. Ki plan Nouvobanq an sa ki konsern devlopman bann pti antreprener? Bann ki annan potansyel, bann ki annan bann bon proze, bon business proposal, nou pou travay ek zot. Sirtou en pe dan bann domenn finansyel ouswa fintech, kot nou kapab finans zot e donn zot sa sipor all the way nou pou fer li. Pour son par, Direkter Zeneral Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Dokter Xavier Sicot, in dir ki divizyon pou akonpanny sa bann zenn antreprener lo zot parkour antreprenarya. What next, i bokou depan lo zot, ki zot fer ek sa konesans, me selman zot pa pou reste tonm dan en vid. Me sa next, i pa zis divizyon. Nou annan bokou stakeholders, partners ki pou travay, ki nou pe travay avek. Nou annan gouvernman ki'n konmanse, in fer pran linisyativ met seed capital. Konman i dir, seed capital, se en pti legren la pour semen. Me letan in semen, letan i pe grandi, i bezwen kontinyen annan finansman. E finansman i sorti kot bann krediter, bann labank komersyal e lezot sours. Manm piblik i kapab konmans aste kopi liv Koze Koze, en liv kreol ki baze lo konversasyon enformel ant bann artis Seselwa. Sa i vin apre ki premye edisyon sa liv ti lanse ofisyelman dan en seremoni. Bann artis ki'n partisip dan liv Koze Koze i dan domenn lanmizik, poenm, literatir, larsitektir, ladans e lar. Ankor en loportinite pour nou bann artis, pour nou parti dan en tel proze e pour nou i fer kantite sans pour nou akoz bokou, pour bokou letan, dan nou bann zenn ki konnen zot bezwen nouri lo sa ki'n la avan. Me parfwa zot pa ganny loportinite, zot war zot pe go abroad. Sa i en bout ekstre artis Ernie Mathiot, enn parmi bann partisipan en konversasyon dan liv Koze Koze. Koze Koze i en liv ki annan konversasyon ant 18 artis, kot zot fer konversasyon enformel avek kanmarad. I annan nef sapit e 244 paz. Tou le 18 artis ti resevwar en kopi sa liv pandan en seremoni ki ti fer dan en lasal kot Mize Listwar Nasyonal. Sa proze li menm, mon'n ganny demande pour partisip ladan avek Juliette, ki mon koleg, so we share the same pwennvi ansanm. Ler i ti'n tann sa, i ti'n dir mwan, "Why not we take part in it?" So, nou'n partisip ladan. Konnen panse ki nou la, nou whatever ki nou pe dir, konmsi ganny tande, apre nou, we can share nou dream, nou pasyon dan lar. So, it's the best way pour ganny met devan. Prezan la in ganny publish, ki reprezante pour ou? En legacy. Ou pou ale demen, ou konnen pour dir ou non i la. Lezot dimoun ki vini, i tann nonmen, menm petet zot pa war sa dimoun in real life, but they will see, they will read something that the person did. Isham ti'n ganny swazir avan. Apre, in demann mwan pour vin travay ek li, akoz vi ki nou travay bokou letan ansanm, nou dan bann diferan proze ansanm, i konnen mwan dimoun ki konn li byen, ase byen dan lanmizik. Ki sa i reprezante pour ou, vi ki sa liv la in ganny pibliye? En keksoz byen enportan. I montre ou pour dir i annan en landrwa ki pour artis vreman enportan. I annan bann dimoun ki pa'n konn, kekfwa sa bann 16 dimoun ki la, dimoun a konn en pe pli byen lo zot, kekfwa i annan kantite keksoz ou'n konn li, kekfwa dan pe zwe gitar, oubyen pe fer poenm, oubyen whatever. Par sa liv, zot a war konn plis lo sa dimoun. Pandan sa seremoni, ekriven liv Koze Koze, Shirley Yu, ti remersye sa bann artis pour partisip dan sa liv e osi koz lo bann defi ki'n rankontre. I want to emphasize that during the final selection process, we never denied or overlooked the participants' individual accomplishments. But unfortunately, some conversations we felt didn't have enough substance to be included in the book. We had a small matter of the global pandemic. And the last interview we did was on March the 15th, 2020, literally right before the lockdown. One month later, on 14th April, one of the featured artists, Edwin Henry, sadly passed away. We filmed him on 12th of March. It was the last time we spoke to him. It is our wish that Koze Koze will not only enlighten the readers on the challenges that creatives face in their daily life, but also remind the public of the fundamental role the creatives play in Seychelles society. Bann sponsors ti osi resevwar en kopi sa liv. 25 kopi sa liv pe osi ganny anvoye kot bann lenstitisyon edikasyonnel. Dimoun i kapab aste en kopi sa liv kot Kaz Zanana, Pagoda, Mize Listwar Nasyonal, a en pri 325 roupi. Aktivite pour Lazournen Enternasyonal bann Madanm in kontinyen sa wikenn. Bann rezidan fwaye Sainte Elizabeth in ganny sans pas en apremidi avek bann manm lorganizasyon Soroptimist. Sa bann madanm in ganny sakenn en roz, osi en hamper avek bann prodwi lizyenn ladan. Group Soroptimist in osi organiz en dezennen spesyal pour sa lokazyon. Prezidan lorganizasyon Soroptimist Sesel, Myra Labiche, i dir ki zot in fer sa konman en siny lapresyasyon e pour fer sa bann rezidan konnen ki Soroptimist, eskiz mwan, i admir zot. Bann madanm ki'n kontribye en kantite dan lasosyete, e sakenn i annan son zistwar enteresan. Alors nou kontan pas sa letan koz ek zot, e anmezir nou apresye en pla ansanm. E i en pti lazournen detant ki bokou dimoun i apresye pour nou fer tou le lannen. Lorganizasyon Soroptimist li menm ti ganny kree pour nou fer bann diferan proze, aktivite pour nou edik, promouvwar, elev bann madanm e zenn fi e menm zanfan. Me selman parey ou konnen isi Sesel, nou napa sa gran disparite ant bann msye ek madanm. Alor se sa ki nou bann aktivite, malgre nou priyorite se pour fer bann aktivite ki adres bann madanm, zenn fi e zanfan, me nou osi enkli bann msye osi. Kominote Morisyen isi Sesel, ansanm avek serten Seselwa, in ozordi selebre 55yenm laniverser lendepandans Moris. Sa selebrasyon ti ganny fer Cap Lazare. Sa ti lanbyans Cap Lazare ozordi, kot Morisyen e zot bann dalon Seselwa ti'n vin ansanm pour selebre 55yenm laniverser lendepandans Moris. Ansanm zot ti dezennen, e pour bann Seselwa, sa ti lokazyon pour zot gout manze Morisyen. Sa levennman in organize par en group Morisyen ki pe reste e travay isi Sesel. I ti vreman enportan pour nou pour regroup bann Morisyen ki viv o Sesel pour selebre nou lendepandans ansanm avek en lafanmir, pour sa linisyativ in konmans koumsa. E laktivite in konmans depi 10 er bomaten, e ti annan en hike ki ti konmanse ver 11 er pour 1 er, ti annan en pe dimoun ki'n al hike. Epi osi nou'n organiz en pe bann aktivite pour bann zanfan, kouma ou kapab war, annan en pe bouncing castle, annan en pe bann aktivite pour bann zanfan ki nou pou al fer lapremidi, pou annan bag race, pou annan domino, pou annan en pti pe dan tou, kart osi pour bann adilt. So la, an se moman, apre en pti sega, non? Apre en pti sega osi, danse. Me apre, kouma ou war la, nou an plen lunch, ki en lunch ki'n ganny organize osi, tipikman lanourir morisyen. Yeah. So, vwala, en pe lendepandans Moris ki nou pe, kanmenm nou pa dan later Moris, me nou konman bann Morisyen entegre dan lafanmir Seselwa, e nou pe pas en bon moman, konman Vishal in dir osi. Nou annan bann Seselwa osi, konman ou menm, mwan mon'n marye avek en Seselwa, mon annan de zanfan, nou dan lakiltir Seselwa osi, e nou anvi gard le menm koutim. Ti annan apepre 50 Morisyen ki ti pe partisip dan sa levennman avek zot bann dalon Seselwa. Mon krwar nou'n reach out in a very short lapse of time and the turnout is really good. Mon krwar dimoun pe apresye, la tou dimoun pe enjoy their buffet lunch avek zot bann pla tipik morisyen. So, mon krwar so far, it's really going well. Bann pti pla ki mon'n war so far, e ti annan bann snacks komansman, gato piman, samousa, ti annan kalamar, me selman nou gato piman i en pti pe pli diferan ki sa ki annan, sa ki nou abitye war Sesel. Pour nou en pti pe pli pti, nou annan dal pouri, ki mon krwar bokou Seselwa i konnen, i toultan i rode, nou annan halim. Dimoun pa konnen kwa sa, halim se en bouyon, si mon kapab dir, en lasoup avek mouton ek dal ki fer ansanm, e it's very typical of Mauritius. Mon'n vin Sesel, mon'n actually zwenn mon madanm ki mon marye avek osi isi Sesel. E depi ler mon'n fer mon fanmir isi, e my home is here. Nou koz menm langaz, nou konpran kanmarad, nou annan menm kiltir, nou annan menm background and history. So, i ti ase fasil pour integrate. Mwan dokter, mon travay la Sesel depi lannen 2016. E mon ti'n vin Sesel akoz mon ti ganny loportinite pour vin travay. E zanler mon'n konmans travay, mon'n kontan. Mon'n reste la tou sa letan mon pe travay. Zanmi Morisyen in toultan in form par dan kiltir Sesel, letan ou gete. In annan toultan sa bon relasyon ant Moris ek Sesel. So, mwan, mon'n vin dan sa fonksyon par en zanmi Morisyen ki nou byen ansanm. E mon santi mwan privilezye e en loner pour mwan vin la parmi Morisyen, pour mwan anmenmtan ganny sans gout en pe zot bann pla ki zot annan e konn en pe zot kiltir en pe plis. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e First Lady ti osi prezan pour sa levennman, kot i ti koz lo sa bon relasyon ki egziste ant Moris e Sesel. Seselwa avek Morisyen pou reste touzour de pei frer, nou pou reste touzour bann frer ek bann ser. E Seselwa i kontan Morisyen, Morisyen i kontan Seselwa. E lo toulede kote, letan Seselwa i al Moris, i resevwar en lakey ekstraordiner, e letan Morisyen i vin isi tou, lakey i ganny resiproke dan menm fason. Donk sa lyen i la. E zot ava mazinen ki premye pei ki mon ti vizite apre ki mon ti'n vin prezidan, se te Moris. E rezon ki mon ti deside pour mwan vizit Moris konman premye pei, se ankor enn fwa atraver sa lyen istorik. E mwan, mon demande ki sa lanmitye ant Sesel ek Moris e tou bann lezot eleman kot nou kapab partaz lakonesans, kot nou kapab partaz nou lekspertiz, i kontinyen. I ti osi annan en gato fer espesyalman pour sa lokazyon, dekore avek lanblenm Moris. Msye Darou ki'n ede organiz sa levennman, i dir ki i pa'n fasil pour anmenn ansanm tou sa bann Morisyen, me i kontan ki zot in kapab fer li. I dir zot espere ki lannen prosenn, zot a ganny plis Morisyen ankor pour vin sa selebrasyon avek zot bann dalon Seselwa. E lo sa not nou dir ou mersi pour ki'n swiv e bonswar.